Bienvenidos a un nuevo video de mi canal. Estoy muy enfermo, un momento, lo dije en el short. Si les gustó el video de mi casa está embrujada, dale like, me apoyaría. Voy a empezar a grabar video todos los días. De repente un bajón antes de explorándome un campo. Pero estoy en el campo. No mames, no. No, se movió algo ahí. Se movió algo ahí, bro. El gato. Pero, bro, ¿por qué el gato estaba como medio corriendo? Yo siempre quise verlo. No, miren, allá había como una cara. Este campo tiene problemas más. No mames. No, la puerta yo la había dejado. ¿Y el gato? Bro, el gato se desapareció. No, bro, es que había visto una cara ya. ¿Cómo que se vende? ¿Cómo? No. No mames. What the fuck? No. Mira, ¿por qué se está moviendo así la bandera de Chile? No, tenemos 50 zoom. Pero ¿por qué se está moviendo? Sí, returbio, man. No, aquí nunca había un gorro. Returbio. No mames. No. No, porque hay como una cosa acá. Es como un ritual. No mames. Es como un ritual. La última vez no estaba así. No, bro, no, el perro está como caído. No mames. No, había como un ojo ahí. No mames. No. Bueno, gente, hasta aquí el video. Returbio, mano. Chao.